Pennod 5. Mae'r grwnsiwr yn gwybod y fod I fyny fan yma. Gwelodd Bili bach stafell a oedd wedi goleuo ar rhyw olau melyn gwan. Roedd hi wedi dod drefnu a chadeiriau a bwrdd cain. Roedd gwely 4 postyn ar un ochr. Roedd yn debyg I un o'r stafello'r yr oedd Bili wedi gweld unwaith yn hyd dol un o'i ffrindiau. Am hardd, meddai Bili, ydyn nhw gyd mor hyfryd â hon. Mae'r rhan fwyaf yn llai, atebodd yr hen Minpin. Mae hon yn grand iawn, oherwydd mae fi yw pennaeth y goeden hon. Don Mini yw fy enw I. Beth yw dy enw di? Bili bach yw fy enw I, meddai Bili bach. Cyfarchion, Bili bach, meddai Don Mini. Mae croeso I ti edrych I mewn I rai o'r stafelloedd eraill, os wyt ti eisiau. Rydyn ni'n falch iawn ohonyn nhw. Roedd pob un o'r teuluodd Minpin eraill eisiau dangos eu stafelloedd eu hunain I Bili bach. Dyma nhw'n brysio hyd y canghennau a gweiddi, "Dere I weld fy stafell I, please dere I weld fy stafell I." Dechreuodd Bili ddringo o gwmpas a syllu drwy'r ffenestri pitw bach. Drwy un ffenest, gwelodd stafell molchi, yn union fel ei stafell molchi gartref, dim ond fil gwaith yn llai. A thrwy ffenest arall, gwelodd stafell ddosbarth gyda llawer o ddesgiau pitw bach a bwrdd du yn un pen. Ym mhob stafell, roedd grisiau yn un gornel yn mynd i'r ystafell uwchben. Wrth I Bili fynd o un ffenest i'r llall, dilynodd y Minpinnau ef gan ymgasglu a gwenu wrth ei glywed yn rhyfeddu. Maen nhw gyd yn hollol rhyfeddol, meddai. Maen nhw'n llawer gwell na'n stafellodd ni gartref. Pan oedd y daith ar ben, eisteddodd Bili ar gangen fawr a dweud wrth yr holl griw o Minpinnau. Edrychwch, dwi wedi cael amser hyfryd yn eich cwmni, ond sut gallai fyth fynd adre eto? Bydd mam yn mynd yn ddwl yn poeni amdanau. Fyddi di byth yn gallu mynd I lawr o'r goeden hon, meddai Don Mini. Dwi wedi dweud hynny wrtho ti. Os wyt ti'n ddigon twp I drio, fe gei di dy fwyta mewn 5 eiliad. Ai'r poerlwr sydd ynddo, gofynnodd Bili bach. Ai'r poerlwr gwaed signo danedd dynnu cerig daflu ofnadwy yw e? Dwi erioed wedi clywed am unrhyw boerlwr, meddai Don Mini. Yr un sy'n disgwyl amdana ti lawr fyna yw'r grwnsiwr dychrynllyd, y grwnsiwr crasboeth sy'n chwydu mwg. Mae e'n grwnsian popeth sydd yn y goedwig. Dyna pam mae'n rhaid I ni fyw lan fan hyn. Mae e wedi grwnsian cannoedd o fodau dynol a miliynau o Minpinnau. Ei drwy'n rhyfeddol a hudol sy'n gwneud iddo fod mor beryglus. Mae ei drwy'n yn gallu ffroeni bod dynol neu Minpin neu unrhyw anifail arall 10 milltir I ffwrdd. Yna mae'n carlamu tuag ato ar gyflymder dychrynllyd. Dydy e byth yn gallu gweld dim byd o'i flaen oherwydd yr holl fwg o mae'n ei chwydu o'i drwy'n a'i geg, ond dyw e ddim yn poeni dim am hynny. Mae ei drwy'n yn dweud wrtho ble I fynd yn union. Pam mae e'n chwythu'r holl fwg yna allan, gofynnodd Bili. Oherwydd bod ganddo dan crasboeth yn ei fola, eglurodd Don Mini. Mae'r grwnsiwr yn hoffi cig rost, ac mae'r tân yn rhostio'r cig wrth iddo ei lyncu. Edrychwch, meddai Bili, grwnsiwr neu beidio, mae'n rhaid I mi gyrraedd adre rywsut. Bydd rhaid I mi redeg nerth fy mhraed. Paid a trio mentro da ti, meddai Don Mini. Mae'r grwnsiwr yn gwybod y fod I lan fan hyn. Mae e lawr fanna nawr,
yn disgwyl amdana ti. Dringau lawr ychydig yn is gyda fi, ac fe ddangosai i ti.